O ese de Chantada ven de colleitar un empate a un sexta fin de semana ante o estudiantil, un rival que se fixo duro no sangoñedo é un resultado que acurta un pouco distancias co rivais directos, pero obriga a manterse alerta. Sinceramente foi o partido máis complicado dos últimos que hemos jugado, o rival con un entrenador novo, con unha motivación especial, con moitísima intensidade, con... nos sorprendió un pouco de inicio con un sistema 5-4-1, que en ataque nas transiciones se convertía un... 361 y bueno muchísimas dificultades un partido muy complicado empezamos muy muy bien muy metidos presionando muy bien al rival en campo contrario recuperando balón en campo contrario pero a medida que fue avanzando el partido la verdad es que ellos se posicionaron mejor nos entraron muy bien por fuera nos hicieron dos contra uno en banda con los carrileros muy avanzados y con la presión muy alta y bueno nos generaron problemas acabaron la primera parte con dos ocasiones ya claras de gol en zonas de remate ofensivas y bueno ...la segunda parte fue un poco más igualada... ...incluso pues al final acabamos mejor el partido físicamente... en ...los últimos 10 minutos... ...con varias faltas que paró Maqueler al... ...bajo palos... ...y llegando más a campo rival... ...generando más peligro... ...pero bueno, fue un partido muy, muy complicado... ...ellos se jugaban muchísimo, salieron muy intensos... ...y nos crearon muchísimos problemas... ...sobre todo con la incorporación de sus dos carrileros... ...de Agudo y Mateo... ...y al jugar muy cerrados tanto Brais Calvo como Colón... ...nos hicieron dos contra uno... E un partido moi difícil, un equipo con muchísima calidad, fellos, que es, la verdad es que es, están en unha situación moi complicada. e y... O máis positivo para os xantadinos é ter sumado e competido e ter gañado o gol Nos pues mantenemos a cinco puntos que son seis, con un partido menos, e, bueno, sí que é importante, sobre todo, haber sumado ese punto por el tema del gol a Verax, que al haber ganado 0-2 en su campo, pues, bueno, é a lectura máis positiva del partido. En de agrada, Denis puido ver o encontro sabendo xa que poderá continuar xogando o fútbol despois do pequeno susto que sufrirá en pleno encontro ante o Lemos. O tema de Denis ahora mismo está un pouco complicado. La mutualidade non dá al alta, o médico e o ser ha dado el alta, xa solucionado o problema el cardiólogo que tenía él en Coruña e Santiago, pero agora xa entramos en temas de fichas, a mutualidade parece ser que non quere darle el alta ao al jogador, Y bueno, estamos ahí en un compás de espera. El martes tiene que ir al cardiólogo, pero de momento, cuando era alta a nivel médico, pues la federación pues no da de alta la ficha, parece ser. Entonces hay un problema ahí hasta que la mutua nos dé la alta, que no sabemos cuándo puede ser. Samuel, desgraciadamente, va a ser baja porque el menisco, pensamos lo peor, que está roto y tiene que hacerse la resonancia. y... prácticamente, quedan dos meses e medio de competición, va a ser moi difícil. E a ver se si podemos recuperar a súa hermana, a Samuel, que sí que tiene unha contractura moi fuerte en el bíceps femoral. E, por lo demás, está todo o equipo, gracias a Dios disponible. Y...